Itu mangko lahia awak ka ateh bumi Allah ko, awwaluddini ma'rifatullah. Awal agamo mangana Allah. Karano janji partamo, sabalun janji nan lain dibuek jo Allah, yaitunyo batuhan kapado Allah. Lah lahia kito di bumi, itu mangko kito dituntuik dan disuruah dek Nabi, awal agamo mangana Allah. Lah jo Allah kito dahulu, mangko karajo nan lain. Sabab zat pado Allah, rahasio pado kito. Sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Asma pado Allah, tubuah nan aluih pado kito. Af'al pado Allah, tubuah nan kasa pado kito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pado malam kini, kito masih dibari hidayah oleh Allah, sahinggo kaki masih bisa malangkah untuak pai mangaji, tangan masih bisa malenggang untuak pai mangaji. Itu saluruhnyo karano nikmat dan rahmat Allah nan dibarikan kapado kito. Sabab mangaji ko, kalau urang dapek hidayah, murah. Tapi kalau urang ndak dapek hidayah, bialah wak bakarajo di tangah paneh, bialah wak basusah payah ikin kamari disuruah daripado mangaji. Ako kalau nan indak dapek hidayah. Tapi kalau hidayah Allah lah dapek, atu ma nan kecek Buya Angku Saliah, nan jauah ampia, nan ampia jauah. Iko kambali kapado hidayah. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad, Nabi kito, baliau lah mati-matian berjuang karano cinto kapado umat. Jadi, urang nan lai sayang kapado Nabi, urang nan lai dikaji tentang sejarah Nabi, baa bantuaknyo Nabi memperjuangkan Islam ko. Baa pulo perjuangan Nabi, sayang dan cinto kasih sayangnyo ka umat ko. Itu urang nan ka bisa mamacik arek, mangganggam taguah sunnah Nabi. Tapi kalau jarang didanga, malahan ndak ado awak mangkaji tentang perjuangan Nabi, indak lo ado kito mangaji pakaro diri nan ka pulang kapado Allah, di siko manusia ko ndak ado maraso sayang ka Nabi. Kalau ndak cinto kito samaso dunia ko kapado Nabi, nanti di ari kiamat Nabi tu ndak tahu dek awak. Lai babunyi awak dareh-dareh dakek inyo, "Ambo umaik angkau, ya Rasulullah," indak tadanga suaro awak dek Nabi tu doh. Lah mamakiak awak dakek inyo, "Tolong awak, ya Rasulullah," ndak tadanga dek Nabi suaro awak tu. Baa ka manolong? Ai ko akibatnyo, kalau awak di ateh dunia ko ndak tahu dek Nabi. Bukan Nabi tu sombong, ndak. Bukan Nabi tu ndak mengacuhkan, bukan seperti itu. Suaro awak tu ndak tadanga dek Nabi. Kemudian Nabi ingin manolong awak, tando-tando awak bantuak umat Nabi tu ndak nampak dek inyo doh. Baa dek ka manolong? Ah, itu parahnyo, kalau di ateh dunia tu awak ndak tahu dek Nabi. Jadi awak mangaji ko, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Dipakai wakatu iduik, itu nan Rabbana atina fid dunya hasanah. Mati nan ka ditompang, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Oh, elok di akhirat kito, ndak elok dunia. Sadangkan di dunia jo ndak elok doh, apo lagi di akhirat. Elok di dunia, ndak elok di akhirat. Iduik bakandak mati, dunia ka baganti jo akhirat. Ka ditingga juo dunia ko. Indak juo doh. Mangko ka salamaik awak, awak iduik di ateh dunia ko, awal partamo disuruah dek Nabi, awwaluddini ma'rifatullah. Awal agamo makrifat Allah, mengenal Allah. Tu awal baagamo. Ah. Jadi, kalau ndak ingin kito baagamo, nan partamo sakali kito harus kenal dengan Allah. Tu awal baagamo. Baa mangko seperti itu? Karano alun lahia kito di bumi Allah ko. Tajali roh di dalam tubuah bayi, di dalam kandungan, alun tahu awak dek awak, yang rahmat Allah lah tibo dahulu ka awak. Caliaklah, tampeknyo sampik, nan awak ndak ado lameh. Tampek sampik, dalam kanduang ibu ndak ado panek. Indak ado awak latiah baa caro mangok. Tu karano rahmat Allah diagiah ka awak. Ah. Sabalun roh ditiupkan ka dalam tubuah bayi di dalam kandungan, nyawa ko manangih dahulu 10 ari 10 malam. A nan inyo tangihan mamikia nasib. Dahulu ambo taat kapado Angkau, ya Allah. Dahulu ambo sujud kapado Angkau, ya Allah. Kini ambo ka dimasuakkan kapado urang mampunyoi dagiang dengan tulang, mampunyoi utak dengan bana, mampunyoi hawa jo nafsu. Kok malang parmintaan ambo, ya Allah, ambo dimasuakkan ka dalam urang nan pasiak. Narako juo tampek ambo, ya Allah. Manangih itu. Lah tajali roh di dalam tubuah, kito lah mulai batimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janji tu nan kito bawo ka bumi Allah ko, pacik arek ganggam taguah, kuaso kito batua-batua batuhan kapado Allah. Ah, itu mangko itu kecek Nabi, "Awaluddini ma'rifatullah." Karano janji tu, "Alastu birabbikum." Aku doko tiado aku Tuhan kamu. Qalu, "Bala, anta rabbuna, syahidna." Iyo mah, Angkau Tuhan kami. Kami manyaksikan. Jadi, janji partamo nan dibuek jo Allah, yaitunyo mangaku batuhan kapado Allah. Itu mangko lai awak ka ateh bumi Allah ko, awaluddini ma'rifatullah. Awal agamo mangana Allah. Karano janji partamo, sabalun janji nan lain dibuek jo Allah, yaitunyo batuhan kapado Allah. Lah lahia kito di bumi, itu mangko kito dituntuik dan disuruah dek Nabi, awal agamo mangana Allah. Lah jo Allah kito dahulu, mangko karajo nan lain. Sabab zat pado Allah, rahasio pado kito. Sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Asma pado Allah, tubuah nan aluih pado kito, af'al pado Allah, tubuah nan kasa pado kito. Jadi, seluruhnyo jo kito. Jadi, makrifat Allah. Mengenal Allah ko mampunyai janjang daripado awal. Nan partamo syariat, nan kaduo tarikat, nan katigo hakikat, nan kaampek baru makrifat. Syariat mamandang kapado tubuah nan kasa, dasarnyo api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Azim. Angin sakalian urek pado kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Qawiyun. Sedangkan aia sakalian tulang pado kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Muhiyun. Tanah, dagiang, dan kulik pado kito, tampek tajali sifat Allah yang barnamo Hakim. Adopun api, angin, aia, tanah, barnamo tubuah nan kasa. Mangko ka mangalir darah, karano nyato sifaik Allah barnamo Azim. Mangko ka kuaik urek, karano nyato sifaik Allah barnamo Qawiyun. Mangko ka hiduik kito mampunyoi tulang, karano sanyato sifaik Allah Muhiyun. Mangko ka rancak dagiang dan kulik kito awai, karano nyato sifaik Allah barnamo Hakim. Apobilo lah kumbali kapado Allah, mangko lanyaplah Azim, indak berfungsi darah di tubuah lai. Mangko ilang Qawiyun, indak ado berfungsi urek lai. Mangko lanyap Muhiyun, indak ado guno tulang lai. Mangko ilang Hakim, hancua lai kulik jo dagiang. Malahan namuah balangau, namuah baulek, kan iyo ndak? Karano sipaik mampakokoh ne datang dari Allah, lah pulang kapado Allah. Jadi, kana guno tubuah nan kasa lai, datangnyo dari tanah, suruik baliak kapado tanah. Jadi, di istinjaan, di uduan, zuhur ampek, asar ampek, magarik tigo, isya ampek, subuah duo, nampak karajoe tubuah nan kasa ko. Itu nan dikatokan syariat. Iyo bakawan sumbayang ko, iyo bakarajoan. Tu nan syariat. Kemudian tarikat. Tarikat ko mamandang kapado tubuah nan batin atau tubuah nan aluih, tampek tajali sifat zat yang barnamo Allah, tampek kito manyambah barnamo a'yan sabitah atau tubuah nan aluih atau insan hakiki, situ lataknyo, tu namonyo tarikat. Jadi, tarikat ko jalan manyampaikan kepada tujuan, bukan tarikat manjadi tujuan. Jadi, a'yan sabitah ko tampek manyambah kito kapado Allah, bukan inyo tujuan disambah. Tolong hati-hati. Bukan a'yan sabitah nan disambah, tapi tampek manyambah. Bukan tarikat tujuan, tapi tarikat sebuah alat untuk menyampaikan ke tujuan. Bukan a'yan sabitah tujuan, tapi sebuah tampek untuk menyampaikan kepada tujuan. Yang tujuan kito adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tampek manyambah ko tubuah nan aluih. Itu namonyo pandang tarikat. Nan tubuah nan aluih ko sabana diri di awak. Nyato sipaik Allah banamo hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, babakeh di tubuah nan kasa. Jadi, tubuah nan kasa ko bakeh. Nan iduik nan tampek nyatonyo yaitu sabana di diri. Contoh kini, Tarang lampu, iko bakeh. Nan lampu nan iduik tu, tu a nan bulek-bulek tu. Tarang kamari ko bakeh iduik lampu ko. Nan tantang awak ko ndak ado lampu doh. Nan lampu tu a. Bakeh sampai ka awak. Jadi tubuah nan kasa nan dipakai ko, iko bakehnyo. Tampek nyatonyo banamo sabana diri atau a'yan sabitah. Sinan nyato sipaik Allah. Nan sipat badiri di ateh zat. Kalau lah ado sipaik Allah di situ, barati lah di sinan zat Allah. Jadi nan pandang tarikat mamandang kapado tubuah nan aluih, tampek tajali sipaik Allah. Itu namonyo pandang tarikat. Kemudian nan katigo, pandang hakikat. Mamandang kito kapado si wujud am, yaitunyo sifat Allah nan tajali di a'yan sabitah ko tadi. Itu namonyo hakikat. Tafakkaru fi sifati, wala tafakkaru fi zati, kecek Allah. Tafakurlah kamu pado sifat Aku, janganlah kamu tafakur pado zat Aku. Jadi, sipaik Allah nan nyato di diri awak tu, a iko nan dikecekkan hakikat. Hayat Allah, hayat Aku, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu Aku, ilmu Allah sandirinyo. Kudrat Allah, kudrat Aku, kudrat Allah sandirinyo. Iradat Allah, iradat Aku, iradat Allah sandirinyo. Sama Allah, sama Aku, sama Allah sandirinyo. Basar Allah, basar Aku, basar Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam Aku, kalam Allah sandirinyo. Jadi, ndak ado nan punyo awak lah. Allah punyo kasadonyo. Tu nan banamo hakikat. Kemudian pandang makrifat, mamandang kito kapado zat Allah, nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ma nan zat Allah, tampek badiri sipaik Allah. Tapi jangan dipikirkan zat Aku, kato Allah, tapi pikirkanlah sipaik Aku. Yang jaleh, kalau lah tibo kito di masin, alah itu tu nan banamo garam. Kalau lah tibo kito di manih, alah itu nan banamo gulo. Kalau lah tibo kito di padeh, alah itu nan banamo lado. Kalau lah tibo kito di nan angek, alah itu nan banamo api. Jan ditanyo lai baa bantuak api, jan ditanyo lai baa bantuak garam, jan ditanyo juo lai baa bantuak gulo, jan ditanyo juo lai baa bantuak lado. Kok padeh, lado tu. Kok masin, garam tu. Walaupun tubuah garam tu ndak nampak. Lai taraso masin? Jan ditanyo juo lai. Barati lah ado garam. Lai taraso manih? Barati ado gulo. Walaupun tubuah gulo ko ndak nampak. Walaupun tubuah garam ko ndak nampak. Mukasuiknyo baa? Kalau lah tabuak hakikaik, lah taruih makrifaik. Kalau lah tibo kito di sifaik Allah, di sinan tu sakali zat Allah. Karano az-zatu was-sifatu wahid. Zat dan sifat adolah ciek. Iyo tu nah. Baa ka mamisahan masin jo garam? Siko masin, sinan garam. Tagah tu. Tu garam siko. Masin siko latak. Kalau nan biaso kok taraso masin, sinan garam. Atau gulo sinan, manih siko. Lai amuah. Nan biaso kok taraso manih, sinan gulo. Kalau lah ado awak jo sifaik Allah, barati situ zat Allah. Hanyo zat Allah ko nan laisa kamitslihi syai'un, jan ditanyo baa bantuak e. Karano zat pado Allah, rahasio pado kito. Kalau babantuak, ndak jadi rahasio urang. Tapi kito nan punyo rahasio, harus tahu awak nek e dek rahasio awak. Jan sampai awak nan punyo rahasio, tapi ndak tahu lo awak mano nan rahasio awak. Nan rahasio awak zat Allah, nan zat Allah ko mano? Ndak barupo, indak batampat. Baa kito maraso jo zat Allah, tu kambali kapado diri kito surang-surang. Kalau sampai disabuikan di siko manjadi kafir zindik, bararti lah baumpuan Tuhan. Tapi nak jaleh awak jo Allah ko, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Kini awak sadang duduak. Tantang awak duduak ko ado Allah apo indak? Kan lai. Pi dan ditunjuak awak lo nan Allah. Tu nan kafir sirah namo e. Kafir zindik. Urang kafir zindik ko kecek Imam Al-Ghazali, rancak dibunuah daripado mambunuah urang kafir iyo bana 200 urang. Lah jaleh gareja tampek ibadah e, Kristen agamo e, rancak urang ko dibunuah daripado mambunuah urang ka gareja tu 200 urang. Cubo bayangkan, kafir zindik ko karajo sasek lagi manyasekan. Kok urang kafir ka gareja lah jaleh kafir. Nan iko bantuak-bantuak Islam, tapi babahayo. Sia nan manampak ambo basobok jo Tuhan, cek. Lai nampak ambo lai, lai nampak ambo lai. Caliak dah lah, lah nampak ambo lai. Alah basobok jo Tuhan. Jadi kiro sanampak we, lah basuo jo Tuhan. Kesimpulannyo baa? Ndak sumbayang buya, kama Tuhan sumbayang, cek. Jadi kiro inyo nan Tuhan tu, atu nan kafir zindik namo e. Oe, fana fillah, lenyap dengan Allah. Alo fana fillah, pitih jo tahu e. Lapa paruik e makan lo e. Sakik paruik e ka WC lo e. Damam e baubek e, fana fillah lo takah tu. Baa mangko tibo di sumbayang jo fana fillah. Tibo di nan lain, indak. Ah, itu. Jadi, kalau iyo dikana, sadoe kana nan lain. Dikana sumbayang, dikana lalok, dikana makan, dikana pitih, dikana ka WC. Pokoknyo mah dikana ajo sadoe, indak lo baa lah. Ko nan lain bakarajoan, tibo di sumbayang jo bakana. Alasannyo manaiak pangkek manjadi fana fillah. Bukan fana fillah. Malah mangecek, sanampak ambo basuo jo Tuhan. Manyo Tuhan lah nampak ambo alah, lah basuo jo Tuhan. Ah, jadi ko ni ndak buliah. Lah, walaupun tantang awak ado wujuik Allah, tapi nan awak ko ndak Allah lah. Awak ko ndak Tuhan dah. Manyo nan Tuhan, tu nan kaji tadi, zat pado Allah, rahasio pado kito. Kok sampai diwujuikan, ndak jadi manjadi rahasio lai. Tapi awak nan punyo rahasio, aruih tahu awak mano nan Tuhan tu. Aruih tahu awak. Amanyo nan Tuhan. Kalau nak ingin tahu jo Tuhan, carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Kalau ingin bertemu dengan aku, hilangkan keakuan yang ada di dalam diri kamu. Kalau sudah hilang keakuan kamu, maka itulah aku. Lai ndak awak nan taraso lai? Lai ndak awak nan nampak lai? Mako itulah Tuhan. Tapi ma nan Tuhan? Ako ni ndak bisa diwujuikkan. Kalau sampai diwujuikkan pakaro iko, mako jatuahlah kito ka sirik atau kafir zindik. Tapi nan jaleh, ka mano jo kito pai, di ma jo kito duduak, ka ma jo kito tagak, nan kito dengan Allah. Baa mangko dengan Allah? Karano hayat kito adalah hayat Allah. Samak kito adalah samak Allah. Basar kito basar Allah. Kalam kito kalam Allah. Kok bapisah Allah jo awak, mako bapulanglah kito, ndak ado awak lai. Dan kemudian Allah tu maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggu, ka ma awak jo pai, di sinan ado Allah. Ai ko nan dipampu dek awak. Janyo saketek main eh, pindah awak nan Allah. Di ma nan tarang sinan Allah, tapi bukan nan tarang itu nan Allah. Di ma nan kalam sinan Allah, tapi bukan nan kalam itu Allah. Di ma nan rancak sinan Allah, tapi indak nan rancak tu nan Allah doh. Tapi di ma ado nan sunyi sinan Allah, tapi indak nan sunyi itu Allah doh. Ma nan Allah? Maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggu. Lai banamo alam, ado Allah di sinan. Lai barunggu, ado Allah di sinan. Anyo ndak bisa baupo, indak batampat. Anyo zat Allah rahasio kito. Carilah di dalam diri awak, dan baa bana kito antaro kito jo Allah. Tapi kok nampak duduak e nan takah ko, jaleh bamato e, ai ko ndak Allah, ko Tuanku Jali Sanana. Mano Allah nan takah iko? Ah, tapi dek lamak baibadaik, lanyap tubuah, ndak ado bahati, Ndak ado bajantuang, ndak ado balimpo, ndak ado barabu, ndak ado baampadu, ndak ado bautang, ndak ado babandang, samaso-maso diri, samato wujuik dengan Allah, sadang lezat dengan Allah, ndak ado awak nan dipandang. Sakatiko tu mato zuk-zuk dengan Allah, raso jo Allah tu, lanyap nan lain. Mangko ndak taraso dek awak namonyo wahdatus syuhud. Wujuik nan pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak, samato-mato nan satunyo. Sakatiko tu lah. Tapi ndak bisa diwujuik doh mano nan Tuhan. Tapi nan jaleh, kito basobok jo Tuhan. Ah, itu tu nyo tu. Jadi, kaji ko kecek payah, mungkin sanang. Dek kecek sanang, mungkin payah. Baa sanang, eh? Ujo awak ka mapai. Barati sanang, eh? Tapi payah, baa payah? Indak baupo, indak batampan, indak bauro, indak basuaro. Kan iyo payah. Tapi dikecek payah, atau masalah, eh? Di ma duduak awak, sinan we ado. Ah, jadi baa caro batuhan ko? Ah, itulah tugas kito sangenek tu, mancari dan marasoi. Sabab nan pandai guru manyabuikan, baa raso gulo manih, baa nan manih tu, ayo ndak pandai disabuikan. Makanlah sorang-sorang. Baa raso dek awak beko. Kadang-kadang ado lidah nan agak diporo, atau dek bapanyakik damam paneh, manih dek urang, pahik dek, kan babeda je namo tu, ah. Ah, jadi ado lo takah tu. Ado lo mato urang ko indak baraso, putiah warna dek urang, kuniang nampak dek e. Ah, ndak bisa lo dek awak tu. Hanyo nan bisa disabuikannyo, baa raso lado ko, padeh, baa nan padeh tu. Ah, ndak bisa kaji tu dek. Hanyo guru pandai manyabuik lado padeh. Baa raso garam, masin, baa bana nan masin tu. Ah, ndak pandai tu dek. Ah, tu tingga awak mancubo surang-surang. Kembalilah salero awak ka ma lapeh. Jadi, nan pandai disabuikan, sipaik gulo ko, sipaik garam iko, sipaik lado iko, baa maraso sipaik tu ka diri awak, atau kembali kapado diri awak sorang-sorang. Lah dibaco tadi, dengan Allah takah ko, baa nan jo Allah tu awak ko, ma nan Allah tu, rasolah kito, antaro kito sorang-sorang. Samakin kuat ibadah awak, samakin taraso zuk dengan Allah. Kalau zuk dengan Allah tu, kok tasabuik jo baru mano nan Allah, alun Allah tu leh. Ah, jadi kaji e baa, kok basobok kulik di baliak kulik, alun itu nan isi e leh. Kok bakato juo, ado juo nan dikatoan, alun itu nan sabana kato e leh. Inyo abih kato ndak ado nan ka dikatoan, abih pandang ndak ado nan ka dipandang, abih gelek ndak ado nan ka digelek, di sinalah namoe tagak alif, samato-mato zat Allah. Ah, di siko mangko awak kaji, alun baralun, langik alun, bumi pun alun, siang alun, malam pun alun, aras alun, kurisi pun alun, sarugo alun, narako pun alun. Allah badiri sandirinyo. Di situlah mangko dikaji, samaso Tuhan sabalun barnamo Allah. Ah, di sinalah kito mahawai, nan samato-mato nan sakatiko itu. Ah, ikolah paralu dek awak dalam mancari. Jadi, ado kaji ko nan basabuikan, ado kaji ko nan dicari dek awak sorang. Ah, kan itu tu, kembali kapado ibadah awak. Ah, mudah-mudahanlah di dalam pangajian kito ko maulang-ulang kaji, ado taresek di dalam diri kito ko, baa bana awak dakek dengan Allah tu. Iko nan partamo, sudah tu mangko dicari kaji nan lain. Jadi, nan partamo harus iko. Sabab kito baurusan dengan Allah. Sataruih indak baranti-ranti. Lah baranti kito jago, lalok kito namonyo, lai baurusan jo kito jo Allah baru. Apolagi jago, lai badanyuik jo jantuang, lai maangok jo kateh ka bawah, urusan kito ndak panah baranti jo Allah. Ah, itu mangko sampai, "Wa allaw istaqamu ala tariqah la asqainahum ma'an ghadaqa." Jikalau mereka berpegang teguh dalam ilmu tarikat, mereka Kami memberikan air yang segar, obat segala penyakit, yaitunyo air makrifatullah. Jadi, kalau lah dapek air makrifatullah tu di awak, insya Allah, mangko lega jiwa awak, lamak dibao caro batuhan. Jadi, nampaknyo di dalam pangajian kito kini, ikolah kaji nan paralu kito ulang, mangko kito mancari lai tambah-tambahan kaji, amaliah-amaliah, zikir-zikir, tapi harus tahu awak, kok pandang iyo batujuan, kok tembak iyo baalamaik, kok bajalan jaleh pulau nan ka diadang, bateh nan ka diadang, balayia jaleh pulau nan ka dituju, mangko sampai cito-cito kito. Tapi kalau tembak ndak baalamaik, namuah manembak-nembak, ndak ado asie doh. Jadi, alamaik kito adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembak ko nan ibadah. Tapi yakinlah, indak ka bisa kito tibo kapado Allah, kalau indak dengan Allah. Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi. Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Jadi awak mangana Tuhan jo Tuhan. Kalau ndak jo Tuhan, kito ndak bisa tibo ka Tuhan. Itulah di dalam pangajian kito kini, mudah-mudahan ado berkah. Lah, itulah kaji dulu, mungkin sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.